Ismos não é uma palavra em português. Das ist kein portugiesischer Wort sowieso. O subtítulo é Enganos da Vida Sem Deus. Engans, okay. Betrüger. Die Betrüger von ein gottloser Leben. Então, se você estudou um pouco de história, você dá para entender sobre o que eu vou falar. Wenn ihr ein bisschen Geschichte schon gelernt habt, ihr könnt vielleicht schon vermuten, worüber ich sprechen werde. Talvez esse do meio é o menos conhecido. Vielleicht dieser Mann in der Mitte ist der nicht so bekannte unter die anderen. É o Allan Kardec. Sein Name ist Allan Kardec. A leitura que eu vou basear é em Mateus 24, 24, aquele que a gente... Wir haben schon das Vers bereits gelesen, Matthäus 24, 24. Mateus 24, 24. Matthäus 24, 24. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios, para enganar, se possível, os próprios eleitos. Denn manche falsche Christus und falsche Propheten werden aufstehen und große Zeichen und Wunder tun, sodass, wenn es möglich wäre, auch die Auserwählten verführt würden. Eu fico imaginando qual seria esse engano que iria enganar, se possível, até os próprios eleitos. Ich kann nur vorstellen, was würde diese Verführung sein und zu verführen sogar die Auserwählten. A gente tem uma concepção, digamos assim, limitada Wir haben ein begrenztes Verständnis de achar que falsos cristos zu denken, dass falscher Christus é alguém vestido com a roupa do século I, dizendo eu sou Jesus. ist jemand mit einer so großen Tunik und der sagt, ich bin Jesus. Na verdade, é muito mais amplo que isso. Dieser falsche Christus, es ist viel breiter als nur das, nur jemand, welcher wie Jesus angezogen ist. Falsos cristos também são falsas teorias que substituem a salvação de Jesus. Falsche Christus sind auch falsche Lehren und Theorien, die ersetzen, was Jesus gelehrt hat. Vamos voltar em Gênesis 3, 4. Lass uns zum 1. Moses 3, 4 auf unserer Bibel aufschlagen. In 1. Mose 3, 4. Esse capítulo é bem conhecido, fala da queda do homem. Dieser Kapitel ist sehr bekannt, der berichtet über die Fall des Menschen. Vamos ler o 4 e o 5. Der Vers 4 und 5 vom 3. Kapitel von 1. Mose. Então a serpente disse à mulher, é certo que não morrereis, porque Deus sabe que no dia que dele comeres, se vos abrirão os olhos, e como Deus, sereis conhecedores do bem e do mal. Moment, ich habe die Bibel falsch auf Englisch aufgeschlagen. Pode passar o próximo slide? por favor? Vers 4 und 5 vom 3. Kapitel von 1. Mose. Da sprach die Schlange zum Weibe: Ihr werdet keineswegs des Todes sterben, sondern Gott weiß, an den Tagen, da ihr davon esset, werden eure Augen aufgetan, und ihr werdet sein wie Gott und wissen, was gut und böses ist. Eu separei aqui dois pontos que seriam duas bases do engano original. Ich habe 2 Punkte genommen, die zwei Grundlagen von dieser ursprünglichen Betrug und ursprünglichen Verführung ist. Primeiro é, Erster Punkt, não morrereis. ihr werdet nicht sterben. E o segundo é, sereis como Deus. Und zweiter Punkt, ihr werdet sein wie Gott. Todos os enganos que a gente tem hoje, eles são, na verdade, derivados desse engano Und maior. alle Verführungen, die wir heute haben, sind so gekommen von dieser ursprünglichen Verführung. Então vamos para o primeiro ismo, digamos assim, né? Lasst uns gehen zu unserem ersten Ismus. Evolucionismo. Darwinismus oder Evolutionismus. Origem sem Deus. Die Ursprung ohne Gott. Ou seja, o evolucionista, ele mostrou que a gente não precisa de Deus para... O mundo não precisou de Deus para ser criado. Evolutionismus, Darwinismus hat angeblich gezeigt, dass wir keinen Gott nicht brauchen, um
geschöpft zu werden. So. Nessa pregação aqui eu vou passar bem por alto, assim, não é a intenção fazer um discurso entre criacionismo e evolucionismo. In dieser Predigt, ich werde ganz wenig darüber sprechen, weil das ist nicht der Ziel von meiner Predigt. Mas eu vou mostrar que eles têm uma ligação muito interessante entre esses três pontos. Ich will nur zeigen, dass diese drei Ismen haben eine sehr interessante Verbindung. Essa teoria ela está em tudo hoje, está em filmes, está em novelas, está com uma cara de ciência. Diese Theorie heutzutage ist überall in Filmen, in Serien und das ist so gekleidet wie Wissenschaft. E na verdade, ela só tem essa cara para dar uma credibilidade. Aber in Wirklichkeit, sie ist gekleidet wie Wissenschaft, nur damit die Leute diese Idee kaufen, glauben. Mas é uma teoria muito antiga. Das ist eigentlich ein sehr, sehr altes Theorie. Pode passar o próximo, por favor? Nächste bitte. Esse aqui é um trecho do livro Origem. A Origem das Espécies, Hier de ist Charles Darwin. ein Kurzabschnitt von unserem Buch Die Ursprung des Spezien von Charles Darwin. Eu vou ler aqui, está escrito assim: após 5 anos de trabalho, permiti-me especular sobre o assunto, redigi algumas notas breves e desenvolvi essas notas em 1844, até converter num esboço que me parecia prováveis. Dann Darwin sagt, nach 5 Jahren Arbeiten, ich habe mich erlaubt, ein bisschen zu spekulieren über dieses Subjekt. Und ich habe ein paar kurze Notizen geschrieben. Ich habe entwickelt diese Notizen in 1844 und dann ich habe sie konvertiert in einen Entwurf von meiner Schlussfolgerung, welcher damals mich como que é provável, não? Sehr möglich oder sehr wahrscheinlich ausgesehen hatten. Não é interessante Ist es nicht interessant, que dentro desse período começou vários movimentos que foram crescidos dentro desse período do século XIX? ist es nicht interessant, dass innerhalb dieser Periode vom 19. Jahrhundert viele verschiedene Bewegungen sind geboren. Eu não acredito que isso seja uma coincidência. Ich glaube nicht, dass das ein so Zufall ist. Eu acredito que Satanás já sabia do tempo do fim e ele já estava preparando essa contrafação. Ich glaube, dass Satan wusste ganz genau, dass die Zeit des so weit ist und hat diese falsche Lehre schon vorbereitet. Isso é uma prova. A Origem das Espécies começou em 1844. Das ist ein Beweis. Der Ursprung des Speziens, dieser Buch von Darwin, hat alles angefangen in 1844. Eu vou mostrar um trecho aqui de um livro. Eu quero que vocês me digam quem escreveu. Ich werde einen Abschnitt von einem Buch hier zeigen und ihr müsst raten, wer das geschrieben hat. No começo, tudo no globo era caos, os elementos estavam em confusão. Im Anfang, alle in Erde, im Globus, war chaotisch, die Elemente waren in einer so Verwirrung. Mas pouco a pouco, cada coisa tomou seu lugar. Aber Schritt nach Schritt, jede Sache hat seinen Platz genommen. Foi então aparecendo os seres vivos e que lhes continham os germes. Und dann haben die ersten Lebenswesen erschienen und diese Lebenswesen hatten so Samen. Até que isso ocorresse, permanecesse em estado latente de inércia como a crisálida e a semente das plantas. Und bis das passiert ist, sie sind geblieben in einer Zustand des inertiellen Zustand, wie die Chrysalide und die Samen des Pflanzens. Isso aqui é pura biologia evolucionista. Das ist hier 100% darwinistische Biologie.
Quem vocês acham que escreveu isso? Wer hat das geschrieben? Wer kann raten? Darwin. Darwin. Darwin hat einer Pode gesagt. passar? Nächster. Allan Kardec, Allan Kardec. o pai do espiritismo. Der Vater vom modernen Spiritismus. Então você vê que a base da evolução é a base do espiritismo. Dann ihr merkt, dass die Grundlage, die Basis von Evolutionismus ist die gleiche Grundlage von Spiritismus. Pode passar o próximo, por favor? Nächste bitte. Espiritismo seria a vida sem Deus. Spiritismus wäre das Leben ohne Gott. Pode passar? Olha que engraçado. Essas aí são as irmãs Fox. Und schau, wie komisch, das sind die Fox-Geschwister. O espiritismo ele ensina que Cristo não é Deus encarnado, como a gente acredita. Né? Spiritismus lehrt, dass Christus ist kein so Gott wie Mensch. Cristo é um ser evoluído. Christus oder Jesus ist eine so entwickelte Wesen. E por sucessivas encarnações a gente pode chegar a esse nível. Und nach viele, wie heißt es auf Deutsch, wenn man stirbt und dann ist geboren in eine andere Person. Wie? Wiedergeburt. Ja, nach viele Wiedergeburt, Jesus hat sich entwickelt. Ou seja, isso aí não é um eco do que a serpente falou, não morrereis? Ist das nicht wie eine Wiederholung von dieser ersten Lüge, dass die Schlange gesagt hat, ihr werdet nicht sterben? Ist es nicht so? Eu vou citar apenas 3 versos aqui que contradiz, é bem conhecido também da gente, que contradiz toda essa base teoria de que a gente não morre. Ich werde nur 3 Verse zitieren hier, welche widersprechen dieser ganzen Grundlage von dieser Lüge, dass wir niemals sterben werden. Eu vou pedir para alguém ler Hebreus 9, 27. Ich werde beten, dass jemand Hebräer 9, 27 für mich lesen kann. Eclesiastes 9, 5. Prediger, né? Eclesiastes. Prediger. Prediger 9, 5. E Salmos 6, 5. Und Psalm Pega o 6, Salmo. 5. Psalm 6, 5. Salmos o quê? 6, 5. 5. 6, 5. Pode ler Hebreus, por favor? Bitte, Hebräers, schon anfangen? Hebräer. E assim como aos homens está ordenado a morrerem uma só vez, vindo depois disto o juízo. Und wie dem Menschen Gesetz ist, einmal zu sterben, danach aber das Gericht. Eclesiastes 9, 5. Prediger 9, 5. Auf Deutsch? Kann ich auf Deutsch? Ja, auf Deutsch. 9,5. Denn die Lebendigen wissen, dass sie sterben müssen, aber die Toten wissen gar nicht und es wird ihnen auch keine Belohnung mehr zugeteilt, denn man denkt nicht mehr an sie. Pois os vivos sabem que Onde morrer? é onde morrer, mas os mortos mortos- nada sabem. Nada sabe. Salmo 6, 5. Pois na morte não há recordação de ti. No sepulcro, quem te dará louvor? Ou seja, a Bíblia é bem clara em dizer que os mortos nada sabem. Die Bibel ist ganz deutlich zu sagen, dass die Toten nichts wissen. E essas irmãs, elas tiveram experiências mediúnicas de contato com os mortos. Und diese Geschwister haben ein paar mediunische Erfahrungen sie haben Kontakt mit Gestorbenen gehabt. E que engraçado, começou na mesma época. Und das ist sehr so merkwürdig, dass das angefangen hat in dieser Zeit, auch in 1847. A gente não tem tempo agora, mas tem muitos movimentos que começaram dentro desse período também. Wir haben jetzt nicht die Zeit, aber es gibt viele Bewegungen, die angefangen haben in dieser Zeit. Vocês podem pensar assim, mas eu não sou espírita, eu não acredito nisso. Ihr könnt vielleicht argumentieren, ich bin kein Spiritist, ich glaube dieser Ding nicht.
Mas indiretamente, Satanás ele trouxe isso para dentro da gente, Aber indirekt, dentro da nossa casa. Satan hat diese Lehre zu uns gebracht durch andere. Aqui são alguns exemplos. Die sind nur weniger Beispiele hier. Alguns filmes famosos. Viele bekannte Filme, Ghost, Gasper. E você pode reparar que tem para todos os gostos. Es gibt für alle Geschmacke. Tem para romance, Es gibt für Leute, die Romantik wollen. tem para no lado do terror, do Es horror, gibt so Horror, ou Pra criança. suspense, so Thriller, aventura, Abenteuer, para criança, für comédia. Kinder, Komödie. Então, ele tem um leque gigante de enganos que a gente tem que ficar muito atento com isso. Hat ein sehr breites Spektrum von Verführungen und wir müssen sehr aufmerksam sein. E Deus ele só usa uma coisa, Und Gott benutzt nur eine Mittel, que é a verdade. die Wahrheit. Satanás não, ele usa tudo. Der Teufel darf alles machen. Für ihn gibt es keine Regel. Então vamos para o próximo ismo, Lass uns für den nächsten Ismus. marxismo. Marxismus. De acordo com Marx, um filósofo alemão, né? Nach Marx, Karl Marx, ein deutscher Philosoph, A sociedade ela pode evoluir, die Gesellschaft kann sich entwickeln. ela pode se desenvolver e se sustentar por si mesma. Die Gesellschaft kann sich entwickeln und sich selber unterstützen. O problema é que ele acha que ela pode se desenvolver lançando fora as bases da civilização ocidental. Das Problem ist, dass glaubt, dass die Gesellschaft sich entwickeln würde, wenn wir alle die Grundlage von westlicher Zivilisation wegwerfen. E a principal base da civilização ocidental é a fé em Deus. Und die Hauptgrundlage von die westlicher Zivilisation ist die Glaube in Gott. Para Marx, a religião era o ópio do Für povo. Marx, das Religion ist das Opium von der Volk. Eu imagino que a religião, dependendo do que for, ela pode ser sim. Mas a Bíblia não. Ich kann mir A vorstellen, verdade dass bíblica não. Religion kann tatsächlich so Narkotik, eine Droge sein, einige Religionen, aber die Bibel nicht. Porque a gente não vai ler agora, mas João 8,32 Wir diz: werden jetzt nicht lesen, aber in Johannes 8,32 sagt, Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. ihr werdet die Wahrheit kennen und die Wahrheit wird euch frei machen. Então a história está aí para provar que Marx não estava só errado somente na parte sociológica da vida, mas também na parte teológica. Und die Geschichte ist da zu beweisen, dass Marx völlig falsch war, nicht nur in die nicht nur in die soziologische Aspekte des Marxismus, sondern auch in theologische Aspekte. Agora vamos ver como é que esses três ismos assim, eles se conectam um com o outro. Lass uns jetzt schauen, wie diese drei Ismus, Darwinismus, Spiritismus und Marxismus, wie sie sich verbinden miteinander. Interessante. O próximo é aqui. Em uma nota introdutória da segunda edição de O Capital, das Capital, da Karl Marx, In einer der Einführungsnote von zweiter Auflage von Das Kapital von Karl Marx. Karl Marx escreveu Hat geschrieben, uma dedicatória a Charles Darwin, de um autêntico amigo seu. hat das Buch an Charles Darwin gewidmet. An Charles Darwin, ein wahrer Freund von mir. Então, você pode perceber que eles se conectavam, eles tinham um conhecimento em conjunto. Dann ihr könnt merken, dass diese alle drei Ismus haben sich verbunden. O próximo desafio, por favor. Nächste bitte. Outra coisa interessante, cartas a Engels, que é o amigo de Marx, que ajudou a escrever o Manifesto Comunista. Schau, wie interessant. In die Briefe an Engel, das war ein Freund von Marx, hat geholfen, das kommunistische Manifesto zu schreiben.
Um ano depois da publicação de Origem da Espécie, 1860, informou que Ein Jahr nachdem das Ursprung des Speziens veröffentlicht wurde, Karl Marx hat seinen Freund informiert, dass durante meu tempo de provações, nas 4 últimas semanas, li toda espécie de coisas. Isso é Marx falando, né? Entre outras, o livro de Darwin sobre seleção natural. Malgrado seu inglês pesado, esse livro contém um fundamento natural de nossa teoria. hat sein Freund Engels geschrieben. Das sagt Karl Marx selbst. Während dieser Zeit, dieser Probezeit, in dieser 4 letzten Wochen, ich habe allerlei Sachen gelesen. Unter anderem der Buch von Charles Darwin über die Naturalselektion. Obwohl sein Englisch sehr schwer ist, dieser Buch enthält die Grundlage für unsere Theorie. Ou seja, o próprio Marx está admitindo que Der Marx selber hat zugegeben, que o fundamento da sua teoria é baseado na seleção natural. dass die Grundlage seiner Theorie ist basiert auf Naturalselektion. Então você tem 3 tipos de evolução aqui: a biológica, a espiritual e a social. Alle Theorien sind 3 Arten von Evolutionismus. Die Evolution von Entwicklung von Gesellschaft, Entwicklung von Evolutionismus und Spiritismus zusammengefasst. E deu base para que as pessoas aplicassem isso na prática. Hat so wie eine Grundlage gemacht, dass die Leute diese Idee im praktischen Leben einsetzen können. E isso é o que deu 100 milhões de mortos. Und das, was das gebracht hat, ist 100 Millionen Tote. Como eu disse no começo, se possível fosse, enganaria até os escolhidos. Wie ich gesagt habe am Anfang, wenn es möglich wäre, sogar die Auserwählten verführen würden. Mas você tem que entender que as ideias messiânicas de Cristo, elas vêm fantasiadas de outras teorias. Ihr müsst verstehen, dass diese Ideen vom falschen Christus kommen, gekleidet als verschiedene Hypothesen und Theorien. O socialismo prometeu o céu na terra. E quem prometeu um céu pra Und gente? Sozialismus hat einen Himmel auf der Erde versprochen. Wer hat wirklich einen Himmel versprochen für uns? O próprio Cristo prometeu. Jesus selbst. O marxismo ele é contrário ao cristianismo. Der Marxismus ist im Gegenteil gegen Christianismus. E isso iria acontecer se todos os trabalhadores se unissem. A Und história conta isso. das würde nur passieren, wenn alle Arbeiter der Welt sich vereinigt würden. Mas isso não aconteceu, então. Aber das ist nicht passiert. E isso só trouxe morte para o mundo. Das hat nur Tod und Leid in dieser Welt gebracht. O que ocorreu com essa junção de coisas na prática foi o cumprimento que está em Mateus 24, de 6 a 9. Was in Wirklichkeit passiert mit dieser alle Sachen ist die Erfüllung von Matthäus 24, de 6 a 9. 24, 6 bis 9. Matthäus 24, 6 bis 9. E certamente ouvireis falar de guerras e rumores de guerras. Vedes, não vos assustei, porque é necessário assim ocorrer, mas ainda não é o fim. Porque se levantará nação contra nação, reino contra reino, e haverá fome e terremotos em vários lugares. Porém, tudo isso é o princípio das dores. Então sereis atribulados e vos matarão. Sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Matthäus 24 ab Vers 6. Ihr werdet hören von Kriegen und Kriegesgeschrei. Seht zu und erschreckt nicht, denn das muss so geschehen. Aber es ist noch nicht das Ende, denn es wird sich empören. Ein Volk wieder das andere und ein Königreich wieder das andere. Und werden sein teure Zeit
und Erdbeben hin und her. Das alles aber ist der Anfang der Wehen. Alsdann werden sie euch überantworten in Trübsal und werden euch töten. Und ihr werdet gehasst werden meines Namens willen, von allen Völkern. Então você vê que ideias têm consequências. Und ihr seht hier, dass Ideen bringen so Haben Folgen. Folgen. Haben Folgen. Haben Folgen. Ideen haben Folgen. E a história está aí, Primeira e Segunda Guerra Mundial. Und das ist die Geschichte. Erster, Zweiter Weltkrieg. Vamos para o próximo. A devoção que Marx e Engels demonstram em relação a Darwin foi seguida por um interesse contínuo entre importantes comunistas. Die so Respekt, nicht Respekt, so fast die Lobe, dass Marx und Engels zeigen an Darwin, war gefolgt von einem Interesse, ein ständig Interesse unter wichtiger Kommunisten von dieser Zeit. E todos lançavam mão da teoria da seleção natural para justificar a luta de classe. Und alle haben diese Idee von Selektion, Naturalselektion gebraucht, um zu begründen die Klassenstreit, Klassenkampf. Tem político muito famoso que viveu aqui na Alemanha que também usou isso. Es gibt eine sehr bekannte Politik, welche in Deutschland gelebt hat, welche auch das benutzt hat. Quem era? Wer? Hitler. Hitler. É. Hitler era evolucionista e marxista. Hitler war Evolutionist und Marxist. Ele juntou esses dois pensamentos para justificar a falsa biologia da raça ariana. Und hat diese beiden Ideen vereinigt, um zu begründen dieses falsche Konzept von arianischer Rasse. Começou a eliminar negros, Und hat homossexuais, angefangen judeus. zu töten. Juden, Schwarzen, Homosexuellen. Afinal, se o mundo está evoluindo, por que não dá uma forcinha para a natureza? Ja, wenn der Welt schon sich entwickelt, wieso dürfen wir nicht die Natur helfen? E se o ser humano está em constante evolução, essa parte da natureza. Wenn die Menschheit in ständig Entwicklung ist, das ist einfach Teil der Natur. Quem poderia barrar eles dizendo que o que eles fizeram foi imoral? Wer konnte zu denen kommen und sagen, was ihr macht, ist immoral? Apenas a verdade da Bíblia pode dizer. Nur die Wahrheit der Bibel konnte das sagen. Porque pela teoria da evolução isso não é normal. Weil durch die Evolutionslehre, das ist normal. Eu acredito que Ellen White também já previa tudo isso. Ellen White hat das alles schon vorgesehen. Do que já estava sendo formado na época dela. Das, was in ihrer Lebenszeit schon bereitet wurde. No século XIX essas teorias não eram conhecidas. Im 19. Jahrhundert diese Theorien waren noch nicht bekannt. E olha uma citação aqui do texto Patriarcas e Profetas, Hier página ist ein 41. Zitat vom Patriarchen und Propheten, Blatt, Seite 41. Alguns pretendem que a espécie humana necessita não de redenção, mas de desenvolvimento. Einige sagen, dass die Menschheit braucht nicht so Hinderungen, sondern Entwicklung. Isso aí é puro evolucionismo. Das ist rein Evolutionismus. Não importa se é biológico, Ist egal ob in die Biologie, espiritual in die ou social. geistlicher Ebene oder in gesellschaftlicher Ebene. Que ela pode aperfeiçoar-se, elevar-se e regenerar-se. Sie glauben, dass die Gesellschaft, die Menschheit kann sich perfekt machen, sich erheben oder sich so regenerieren. Assim como Caim julgava conseguir o favor divino com uma oferta que faltava o sangue de um sacrifício, assim esperam esses exaltar a humanidade e a norma divina. So wie Cain, welcher geglaubt hat, dass die göttliche Gunst finden konnte durch ein Opfer ohne Blut und ohne Opfer.
So, diese Leute hatten gehofft, dass sie die Menschheit so heben können zum göttlichen Standard